Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Topa Jesu i si le sa pawi, siangtho pumpi pawi hong bawlsak hi. Hih pawi in eite bang theisak hiam cih leh Topa Jesu in ah a sihna le a thawhkikna, ama i sisan tawh eite hong tatkhiatna thu, a si le a sa eite a ding hong piakna thu hong phawksak hi. Topa Jesu in gualzawhna hong phawksak hi. Tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho en le hang, Luka a lian 9 a neu 11 pan 17na sungah bang mu hi hiam cih leh Topa Jesu in ah micinate damsak in ah na lamdang bawl in ah thu a ngetna thu i mu hi. Tua bangah a om ciangin ah nungzuipite in ah hihte a nek ding om lo hi, ciahsak ni a cih ciangin ah amah in bang ci hiam cih leh bang nei nai uh hiam ci-in a neihte ngen in ah hih pongmoh lum nga le ngasa tawn nih tawh tuate an a vakna i thei hi. Tua in ah siangtho pumpi a bawl ding zia hong genkholhna ahi hi. Tua khit ciangin ah hih siangtho pumpi tawh kisai in zong moh le lenggahzu pen koi mun panin ah kimukhia masa lai hi hiam cih leh hih Abraham in ah galzo in ah a ciah ciangin ah Melkhizedek siampipa tawh na kimu hi. Tua Melkhizedek siampipa in zong biakpiakna piak ciangin ah hih khomun le lenggahzu tawh biakpiakna na pia hi. Tua in ah siampi a om lam le hih biakpiakna a kipiak ding lam, Topa Jesu in ah hih khomun le lenggahzu a zat ding lam pen Abraham hun lai pekin zong Melkhizedek siampipa in ah zong na zang khin hi. Tua ahih manin ah tu hun tu laitakin ah hih khomun le lenggahzu sungah Topa Jesu om ding maw om lo ding cih pen pawlkhatte in ah a tel zo lo om hi. Ei Catholic pawlpi sungah bel siangtho pumpi tungtawn a na lamdang a kilak zong tampi om ahih manin um in ah tel in ah zahtakna i nei a i bia hi. Ahi zongin ah a tel zo lote in ah pawlkhatte in ah khomun le lenggahzu sungah Topa Jesu i si le sa bangci man om thei ding hiam ci-in ah ngaihsun in ah a um zo lo mi tampi zong om hi. Ahi zongin eite upnate pen a um mawkmawk hi lo a, Lai Siangtho Pasian kammal tungtawnin tu-in ah hih Melkhizedek siampipa le Abraham kimuhna zongah tua mah a zatna le Topa Jesu in na lamdang lahnate ah eite in ah tampi takin ah i thei khin hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho John a lian 6 a neu 50na pan en suk leng zong Topa Jesu in ah bangteng na gen hiam? Khomun la in ah hih in ah ka pumpi hi na ci hi. Lenggahzu la in ah ka sa hi, lenggahzu la in ah ka si hi na ci hi. A pumpi, a sa, a si, a si le sa na pia hi. Tua ahih manin ah Jew mite in ah um lo in ah hih pa in ah bangci bangin ah a si le a sa eite hong pia thei ding hiam ci-in ah um lo in ah na nial hi. Tu laitak a hih Khristian ahi veve Lai Siangtho a tel lo pawlkhatte in ah Topa Jesu i si le sa pen khomun le lenggahzu sungah a om takpi dingah a up loh mah bangin ah tua hun lai-in zong Jew mite a um lo zong na om hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah bang na ci lai hiam? Ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntakna ngah ding hi. Ka sa a ne lo, ka si a dawn lote in ah tawntung nuntakna ngah lo ding na ci lai hi. Tua banah a um lote paikhia un ci lai ahi ve. Tua manin ah nungzuipite in ah tua bangah a om tak ciangin ah Topa Jesu kiangah bangci kuan um hiam? Topa Jesu in ah na up kei leh no zong paikhia un ci hi. Ahi zongin ah Peter in bangci dawn, Topa aw, nang kiang lo kei koi ah pai ding? Nang sungah tawntung nuntakna om hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu a cih khempeuh pen amah in thuman thutak ka hi cih manin ah ka si hi a cih leh a si hi pah a, ka sa hi a cih leh a sa hi pah hi. Tua ahih manin ah eite a dingin ah lunghimawh ding hi lo, up ding bek a kisam ahihna thu Topa Jesu tungtawnin ah Lai Siangtho mun tampi zong i thei hi. Tua ahih manin ah hih tuni a i sim Lai Siangtho sungah en leuleu ni. Khomun lum nga le ngasa tawn nih bangci bangin ah mi 5000 val in ah ne thei ding, kham thei ding, eite in ah ngaihsun thei lo hi hang. Ahi zongin ah Topa Jesu in a sep ciangin piang hi. Tua ahih manin ah khomun la in ah hih in ka pumpi hi a cih ciangin a pumpi hi pah lel hi. Lenggahzu la in ah hih in ka si hi a cih ciangin ah ama i a si hi pah lel hi. ne un, la un, dawn un a cih ciangin ah hih pen nek ding dawn ding hi pah in ah tawntung nuntakna ngah ding cih a nete in a ngah takpi in ah hi pah lel hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in pen zuau thu gen ngei lo ahih manin ah eite in ah i up ding bek a kisam ahi hi. Tua manin ah a nungzuipite kiangah hih bangin na bawl un a cih ciangin ah zong tua a cih bang lianin a bawl ciangin ah a piang takpi mah hong hi pah hi. Tua ahih manin ah eite in ah tu in ah tentan kai in ah siapa in ah hih bangin bawl un a cih ciangin ah a cih bang i bawl le a piang nai takpi hi. Tui a pian nading H2O ci ni. Tua bangah a bawl nak le gawm nak le tui a piang hi pah lel hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah eite hong hilh hi. Nungzuipite kiangah hih bangin na bawl un, ka sa ne un, ka si dawn un ci in ah note tawh a tawntungin ah kong om khawm ding hi ci in ah hih siangtho pumpi tawh hong om khawm hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih siangtho pumpi pawi i bawlna sungah eite in bang phawk ding hi hiam? Topa Jesu in a tawntungin ah eite hong ompih hi. Khomun le lenggahzu sungah hong ompih hi. Tua ahih manin ah eite i nek ding dawn dingin ah a si le a sa hong pia hi. Hih pen ama itna a kicinna ahi hi. Tua ahih manin ah hih leitungah a nuntak lai mahmah in zong cinate damsak in ah na lamdang lakin a om mah bangin tuni in zong eite kiangah a tawntungin ah hong om in ah hih siangtho pumpi tawh eite hong ompih hi. Kha a nong vak den hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah hih siangtho pumpi pen itna zahtakna tawh i biak ding, i nek ding, a si le a sa i dawn ding Topa Jesu in ah hong pia hi. Tua in ah eite i gualzawhna hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in sihna zo in gualzawhna a ngahna, tua pen eite hong tatkhiatna in ah siangtho pumpi in ah eite gualzawhna hong pia hi. Amah tawh a kipumkhat thei hi hi. Topa Jesu i si le sa i nek i dawn ciangin ah amah tawh a kipumkhat thei hi hi. Tua ahih manin tuni siangtho pumpi pawi i bawlna hangin ah eite khat ciat khat ciat in ah siangtho pumpi zahtak semsem in Topa Jesu in ah thuman thutak hi. Tua ahih manin ama cih bangbang a man hi, up ding hi cih ngaihsun in ah bang hangin ah RC ten um hiam cih leh Topa Jesu i up hanga ama thugen khempeuh a ki-um hi. Bang hangin ah pawl dangte in ah khomun sungah lenggahzu sungah Topa Jesu om thei ding hiam ci-in amaute in lunghimawh in um lo hiam cih leh Topa Jesu i thugente um lo ahih manin ah Topa Jesu a sang lote in ah a um lo ahi pah hi. Tua manin tuni Topa Jesu a sang, Topa Jesu a itte khempeuh in ah Topa Jesu kammalte zui-in um a i nuntakpih nading siangtho pumpi sangin ah hih siangtho pumpi tawh eite kha an i kivak den ding hong hanthawn nuam ing. Tua ahih manin siangtho pumpi cih pen Missa biakpiakna i bawl sialsial in ah eite in ah sang thei i hih manin nisimin ah i san theih zelzel dingin zong hanciam ni. Tua ahih manin ah note leitung bei dongin kong ompih ding hi cih pen hih siangtho pumpi sungah mitmuh in ah kong ompih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite adingin ah tawntung nuntakna i ngah nading, i nek ding, i dawn ding kha an hi ta leh, pumpi taksa an hi ta leh tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah hih Luka gelh Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a vak mah bang tuni in ah zong eite tungah hong vak hi cih phawk in ah hih siangtho pumpi pawi i bawl kawmkawm in eite in ah Topa Jesu tungah upna, lametna, itnate khang in ah amah tawh i kipawl theih semsem nangin ah amah mah i pumpi sungah lutsak in nang sungah kei ka om hi ci-in Topa Jesu in hih ne un ci-in hong sawl ahih manin i nek ding tua phawk ni. Tua ahih manin ah siangtho pumpi i san zelzel zawh nangin zong hanciam ciat ni. Tua bangin ah siangtho pumpi a sang thei dingin ah ei mimal khat kim ciat tungah biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.